Azul fell-awen. Aql-aɣ deg umkan imi qqaren Agelmim n Useggan, i d-yezgan sennig Buzgan neɣ lɛerc At Yeǧǧer, usawen sennig tuddar merra. D amkan, kul yiwen d acu yeqqar fell-as. Wa yeqqar xedmen-t imezwura, llan wid ixeddmen lqermud, donc tiḥwiǧen aman. Llan wiyaḍ xedmen-t, nnan-ak xedmen-t kan i tsita, bac ttessen aman deg tsita. Wid imeksawen, kul yiwen d acu ihedder, ɛla kulli ḥal. Llan wid i k-yeqqaren yettwaxdem kan akka naturellement. Donc, c'est un volcan éteint neɣ d acu. Lmuhim, nekkni nettruḥu-d ɣur-s. Lḥemdullah, ikrem-iyi Rebbi. Sɛiɣ lweqt akkagi, donc mazal ur meqqreɣ ara mliḥ akk-ya. Ɣer ad amɣar akk-ya, ttruḥuɣ-d f iḍarren-iw, ttwaliɣ-t. Voilà, ẓram acu. Hadi hiya. Nek zik diɣen dagi ttaṣaden ikanaren. Tura, am akken teẓram, wa d ikanaren qqlen ar temdint.